Hola chicos del taller de música. Continuamos con el xilófono. Hoy vamos a hacer una canción pequeña utilizando estos tres colores. Los colores que nosotros ya hemos trabajado en clase. Recuerda, hemos trabajado el color azul, el color verde, el color amarillo. Y a cada una de estas barras nosotros le ponemos una figura rítmica. ¿Te acuerdas cuál es? Sí, la figura de negra. Acá le estoy poniendo una negra debajo de la barra azul, esta negra que está debajo de la barra verde y debajo de la barra amarilla. Si yo toco esto de acá, recuerda que es un solo golpe cada barra. ¿Listo? Azul, verde, amarillo. ¿Y qué pasa si le pongo el silencio al final? ¿El silencio se toca? Muy bien, el silencio no se toca. Entonces voy a hacer azul, verde, amarillo, shh. Pero voy a hacer un cambio acá. Voy a cambiar este azul para este lado y este amarillo a este lado. Uy, cambiamos de ubicación las barras. Ahora me dice que tengo que empezar del color amarillo. Escucha, amarillo, verde, azul. Shh. ¿Puedo hacerlo otra vez? Amarillo, verde, azul. Shh. Muy bien. Ya hemos visto este ejemplo. Lo voy a sacar a un ladito y voy a poner una hoja donde tengo también estos tres colores. Mira, tengo lo mismo que puse en las barras grandes. Amarillo, verde, azul. Shh. Amarillo, verde, azul. Shh. Muy bien. Y luego tengo acá otro. Amarillo, verde, amarillo, verde. Shh. Pero todas están trabajando con el ritmo de... Sí, con el ritmo de ta. Vamos a ejecutarla. ¿Me ayudas? Sí, listo. Amarillo, verde, azul. Shh. Amarillo, verde, azul. Shh. La segunda línea. Amarillo, verde, amarillo, verde. Shh. Muy bien. Hemos tocado esta primera hoja con puros ritmos de ta. Ahora voy a ponerles la siguiente hoja que también la hemos visto la clase pasada, nuestro amigo Titi. Pero ahora vamos a juntarlas sin dejar silencio. Primero practicas con silencio. Recuerda, Titi son dos golpes seguidos. Titi. Amarillo, dos amarillos. Titi. Shh, verde. Titi. Shh. Pero el azul está en ta. Ta. Una vez más. Titi. Shh, verde. Titi. Shh, ta. Azul. Lo he tocado con silencios. Ahora voy a tocar la parte de abajo que está sin silencios. Aparece el silencio después de la primera parte. Vamos a ver. ¿Listo? ¿Me acompañas? Vamos a tocar este tema. Toco la segunda parte. Shh. Shh. Muy bien. Está fácil. Recuerda, alguien puede guiarte cuando tú estás tocando. Pueden poner la manito y empezar a guiarte. A ver, yo voy a guiarme. Shh. Shh. Muy bien. Entonces, no está difícil. Estoy tocando una parte de la canción que vamos a empezar a practicar. ¿Listo? Practica mucho esto para empezar con la canción de la lluvia. Te voy a presentar a continuación la canción de la lluvia. Te estoy mandando en Word esta hoja. Mira, acá está. Dice ti, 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 ta. Shh. Pero le he puesto acá algo, una imagen. ¿Ven? Al costado de cada línea hay una imagen. Tengo estrellas y una luna. Quiere decir que todas las partes estrellas son igualitas. Y la parte luna es la única diferente. Vamos a mover un poquito la cámara. Listo. A ver,
Miramos otra vez. Todas las partes estrellas son idénticas. Quiere decir que la primera línea es igual a la segunda línea. Van a sonar idénticos. Y la cuarta línea va a sonar idéntico a la segunda y a la primera línea. La única que se va a diferenciar es la tercera línea. Si tú sabes la primera línea y la tercera línea, te sabes toda la canción. La canción se llama Ya lloviendo está, pero lo hemos puesto como la lluvia. Listo, dice. Ya lloviendo está, shh, ya lloviendo está, shh, ring, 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 ya lloviendo está, shh. En esta parte puedes decir plin, puedes decir clean, la sílaba que a ti se te acomode mejor. Muchas personas dicen clean, clean, o pueden decir ring, ring, o plin, plin. ¿Listo? La sílaba que a ti te parezca mucho mejor y te salga mucho mejor. Listo. Vamos a tocar esta canción. Escucha. Primera línea. Shh. Segunda línea. Shh. Tercera línea. Y cuarta línea. Shh. ¿Te has dado cuenta que los titis son más rápidos? Y el ta es más largo. ¿Listo? Tienes que estar muy concentrado y tienes que cantar y tocar. Yo puedo hacer esto. Ya lloviendo está, shh. Ya lloviendo está, shh. Ring, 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 ring. Ya lloviendo está. Está súper fácil. Ahora tú vas a tocarlo con tranquilidad. Primero, lento, haciendo los ejercicios anteriores. Lento empiezas. Y lo canto más lento. Ya lloviendo está. Shh. Ya lloviendo está. Shh. Ring, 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 ring. Ya lloviendo está. Y una cosa más. La canción tienes que tocarla seguida. Ya aprendiste la primera línea, la segunda línea, la tercera línea, la cuarta línea. Ahora tienes que tocarla seguida. Shh. Shh. ¿Viste? Así como cantas la canción, también la tienes que tocar. Recuerda, cuando tú cantas ese tema, canta seguido. Ya lloviendo está. Shh. Ya lloviendo está. Shh. Ring, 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 ring. Ya lloviendo está. Y cuando la tocas, tiene que sonar exactamente igual. ¿Listo? Te invito a que practiques y en la clase de Zoom la vamos a tocar. También mandé esta hoja y me la vas a mostrar en la clase de Zoom pintada. Acá está la letra de la canción que papá y mamá te pueden ayudar a cantar. ¿Listo? La pintas y en la clase de Zoom me la muestras.